ความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบคืออะไรใช่มันคือตัวเลขที่พัฒนาอย่างยั่งยืนออกซิเจนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คาร์บอนและก๊าซเรือนกระจกลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นวัตกรรมที่ใช้พลังงานสะอาดขยายตัวเท่าไหร่ลดการใช้ทรัพยากรและนำกลับมาใช้ใหม่มากแค่ไหนความหิวโหยลดลงหรือไม่แล้วเสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นกี่เดซิเบลถ้าทุกตัวเลขพัฒนาไปในทิศทางที่เราต้องการทิศทางที่โลกต้องการคุณเรียกสิ่งนั้นว่าความสมบูรณ์แบบใช่หรือไม่เราคือคู่คิดที่เชื่อแบบเดียวกันเชื่อว่าทุกการลงทุนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เราจึงเลือกการลงทุนที่เน้นสร้างผลตอบแทนพร้อมกับสนับสนุนธุรกิจที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและโลกทั้งใบด้วยการจับมือกับพันธมิตร Lombard Odier ที่มีประสบการณ์ในโลกการเงินมากกว่า 200 ปีเราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เมื่อทุกอย่างขับเคลื่อนเพื่อสร้างความยั่งยืนทุกคนจะได้รับผลตอบแทนอย่างยั่งยืนเช่นกันนี่ใช่ไหมความสมบูรณ์แบบที่คุณมองหา KBank Private Banking กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและในตอนนี้ค่ะขออนุญาตพาทุกท่านเข้าสู่งาน Private Credit Searching for Stability During Market Turbulence นะคะและในลำดับแรกนี้ค่ะขอเรียนเชิญดร.ตรีพลภูมิวัฒนะ Senior Managing Director Private Banking Business Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยขึ้นกล่าวเปิดงานและเกริ่นนำเนื้อหาของงานในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับวันนี้เรามาตามหาความเสถียรในบรรยากาศการลงทุนที่มันไม่ค่อยเสถียรผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ experience หรือมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในปีนี้นะครับกับความที่ตลาดมันผันผวนนะครับก็วันนี้เรากำลังหาการลงทุนทางเลือกใหม่ๆนะครับที่จะมาช่วยทำให้พอร์ตโฟลิโอมันเสถียรขึ้นนะครับก็ย้อนกลับไปว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับจะเห็นว่าสินทรัพย์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับตราสารหนี้ที่ถือกันอยู่ในพอร์ตโฟลิโอนะครับลง 20% เกินกว่านั้นทั้งสิ้นนะครับใครที่มีจีนก็อาจจะไปเกินครึ่งกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นปีที่ยากลำบากปีหนึ่งที่เราเห็นพอร์ตโฟลิโอลูกค้าเราก็กลับไปทำกันบ้านว่าแล้วอะไรล่ะที่จะทำให้พอร์ตโฟลิโอลูกค้าเนี่ยมีความเสถียรขึ้นได้นะครับต้องบอกว่าในรอบ30ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่3ครั้งครับที่ทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ตกลงอย่างมากมายนะครับก็มีปี 2015 ปี 2018 แล้วก็ปี 2022 ซึ่ง3ครั้งนี้ในรอบ30ปีดันเกิดในรอบ10ปีที่ผ่านมาทั้ง3ครั้งผมเชื่อว่าอีก10ปีข้างหน้าเราก็น่าที่จะเจอบรรยากาศนี้อีกนะครับแต่อาจจะไม่บ่อยครั้งเท่ากับ3ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้พอร์ตโฟลิโอลูกค้าซึ่งอยู่กับ KBank Private Banking กันมาหลายๆปีแล้วคงจะอยู่กันอีกหลายๆปีเนี่ยทำอย่างไรให้มันเสถียรขึ้นนะครับวันนี้แล้วก็อีกหลายๆปีที่จะถึงเนี่ยเราก็มีโครงการที่จะทำด้าน private asset นะครับ alternative asset เยอะขึ้นนะครับเราจะพึ่งพิงสิ่งที่อยู่ในตลาดน้อยลงนะครับแน่นอนอย่างหนึ่งที่เรา predict ได้ว่าปีหน้าเนี่ยหน้าที่จะเกิดก็คือเศรษฐกิจถดถอยนะครับก็เราเห็นแล้วล่ะนะครับว่ายุโรปวันนี้ก็เศรษฐกิจถดถอยแล้วนะฮะ recession แล้วใน US ก็เร็วๆนี้นะครับภายใน Q1 Q2 ในปีหน้าน่าที่จะเริ่มเห็นเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงนะครับตามมาผมเชื่อว่าในจีนเองหรือว่าในเอเชียเองก็จะเป็นเศรษฐกิจที่ตามมาที่อาจจะเศรษฐกิจถดถอยเพราะเราเป็นคนส่งออกสุดท้ายแล้วถ้าเกิดต้นน้ำเริ่มแย่เราเองก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นกลับมาที่ว่าเราหาทางออกให้ลูกค้าได้ยังไงบ้างนะครับเรากลับมาที่ว่าวันนี้เรากลับมาโฟกัสที่การลงทุนทางเลือกการลงทุนทางเลือกมีอะไรบ้างนะครับแล้วมันช่วยยังไงหนึ่งคือกระจายความเสี่ยงแหละถ้าเราอยู่กับแค่หุ้นแค่บอลวันนี้เราก็เห็นแล้วล่ะเฟดออกมาประกาศขึ้นจุด75เดี๋ยวจะขึ้นอีกจุด5ในเดือนหน้าแล้วยังไงตลาดก็ตกใจนะครับการกระจายความเสี่ยงในการที่อยู่กับทั้งตลาดหุ้นที่ listed แล้วก็ตลาดบอนด์ที่อยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเรามากในบรรยากาศ3ครั้งในรอบ10ปีที่ผ่านมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์อื่นที่ได้ผลตอบแทนแต่ไม่เหวี่ยงเท่ากับหุ้นที่อยู่ในตลาดหรือตราสารหนี้ที่อยู่ในตลาดเนี่ยจะช่วยพอร์ตโฟลิโอได้ดีมากนะครับนี่คือข้อแรกคือการกระจายความเสี่ยงเกินจากวันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับสองคือการลดความผันผวนหลายๆครั้งเนี่ยเพราะว่าตลาดมันเทรดได้เนี่ยมันมีความผันผวนมากขึ้นคือนอกจากบริษัท performance เป็นยังไง earning ของบริษัทเป็นยังไงแล้วมันยังมีอารมณ์ของตลาดที่เข้ามาอยู่ในนั้นด้วยถูกไหมครับวันนี้เฟดขึ้นดอกเบี้ยคนกลัวถอนก็หุ้นลงมีความฮึกเหิมเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็พุ่งสูงขึ้นถามว่าบริษัทที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยผลประกอบการเขากระทบขนาดไหนจริงๆวันต่อวันมันไม่มีผลประกอบการที่กระทบครับไปดูบริษัทที่ลูกค้ารันเองเนี่ยวันนี้ถามว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ธุรกิจที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันกระทบขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผันผวนที่เกิด mark to market ในตลาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะหนีคือความผันผวนที่ไม่ถูก mark to market ในตลาดนะครับเพิ่มโอกาสผลตอบแทนหลายๆครั้งนะครับใครที่ถือบอลก็จะรู้ดีบอลสั้นๆก็ผลตอบแทนน้อยบอลที่ล็อกอัพยาวๆผลตอบแทนก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการล็อกอัพผลตอบแทนก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะอีกอย่างหนึ่งคือมีตัวเลือกที่หลากหลายตลาด private market จริงๆมันเกิดมาเพื่อที่จะเสิร์ฟเพื่อที่จะปั้นบริษัทนะครับ PE ที่หลายคนมีโอกาสได้ลงเนี่ยมันคือเข้าไปในบริษัทที่ยังไม่ได้เข้าตลาดนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทที่กำลังจะเป็นบริษัทที่กำลังจะเปลี่ยนโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเหล่านี้มันจะอยู่นอกตลาดก่อนที่จะเข้าตลาดเหมือนกันครับการ finance ตัวบอนด์หรือว่า finance หุ้นกู้เนี่ยนะครับหรือการปล่อยกู้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่วันนี้แบงก์เองวันนี้ไปโฟกัสในการปล่อยบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่เราเห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่วิ่งเข้าหาแบงก์ทุกแบงก์แล้ววันนี้ผมบอกได้เลยว่าแบงก์เองก็เต็มไปด้วยหนี้ที่เราปล่อยกู้ให้บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นในไทยเองหรือในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดตลาดที่2ขึ้นมาก็คือบริษัทที่แบงก์ไม่ได้เข้าไปมองไม่ได้เป็นบริษัทที่ไม่ดีนะครับเพราะแบงก์มีคนจำกัดแบงก์มีเวลาจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยกู้ทีหนึ่ง2-3 หมื่นล้านมันง่ายกว่าการที่จะมานั่งเก็บทีหนึ่ง250 ล้าน500 ล้านนะครับในต่างประเทศเนี่ยวันนี้เนี่ยแบงก์ปล่อยแต่ตัวยักษ์ใหญ่ตัว middle market เนี่ยเป็นตลาดที่underserved นะครับวันนี้อีกด้านหนึ่งก็คือกลุ่มของ high yield เนี่ยก็วันนี้ตลาดปิดละใครอยากจะลง high yield วันนี้yield นี่ทะลุกระจายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังตามหาสิ่งที่อยู่ในตลาดแล้วมัน underserved เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่choice หรือการตัวเลือกของเราก็มีมากขึ้นนะครับมี6สินทรัพย์ด้วยกันนะครับที่เราคิดว่าเป็นลงทุนทางเลือกแล้ว KBank Private Banking ก็จะพยายามที่ทยอยออก Product พวกนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับตัวแรกคือลักษณะของ Hedge Fund ผมว่า Hedge Fund เนี่ยพูดไปก็หลายคนก็มีความกลัวนะครับเรามีความกลัวว่าเขาจะมา attack ค่าเงินเราในปี97เรามีความกลัวในหลายๆด้านเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้แต่ผมให้ imagine ว่าแทนที่เราจะรอให้เขามา attack เราไปเป็น investor ในกองเหล่านั้นที่ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะได้ประโยชน์จากความผันผวนที่เกิดขึ้นวันนี้สิ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจในรูปแรกๆที่ผมบอกมามันจะเกิด recession มากับความผันผวน
จะทำยังไงให้ความผันผวนเป็นเพื่อนเราแทนที่จะเป็นศัตรูของการลงทุนนะครับเราคิดว่า hedge fund เนี่ยสามารถเป็นตัวปลดล็อกตรงนี้ได้นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง global private equity fund นะครับที่เราออกไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับกองทุนลักษณะที่เป็น global private equity fund แต่ผมอยากที่จะเน้นย้ำว่าเราอยากให้ stay diversify เราอยากให้มีการกระจายความเสี่ยงที่เพียงพอกับ global private equity fund นะครับหลายคนที่ไม่เคย build port ลักษณะ private equity มาก่อนเนี่ยเข้าไปดูครับว่าไส้ในที่อยากจะลงทุนเนี่ยมันมีการกระจายความเสี่ยงเป็นไงบ้างนะครับปกติแล้วเราจะมีกองที่ออกกันทุก 3-4 ปี 3 ปีครั้งนะครับก็จะกระจายความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับglobal private equity fund นะครับ global private real estate เรามีกองที่เราร่วมมือกับทาง UOB นะครับทำเหมือนกับไปซื้อตึกที่เป็น prime location ในโลกนะครับ9,000 ตึกแล้วก็เก็บค่าเช่านะครับซึ่งคนกลัว inflation ใช่ไหมครับคนกลัว inflation ผมเองก็กลัวผมว่า investor หลายคนก็กลัวอยู่ real estate เป็นตัว hedge inflation ในระยะยาวได้ดีนะครับเราส่วนใหญ่ในกองนี้ใน global private real estate เนี่ยมันไม่มี mark to market มันไม่มีขึ้นลงเราเก็บแค่ดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเวลาตึกเหล่านี้ที่ดินเหล่านี้มันถูกมาร์คขึ้นไปซึ่งส่วนใหญ่เป็นฟรีโฮลนะครับในกองนี้มันก็จะได้รีเทิร์นที่สูงขึ้นแต่ตัวมันเองเนี่ยจริงๆแล้วยิวมันประมาณ 5% เองนะครับเก็บค่าเช่าเนี่ยมันประมาณ 5% นะครับมีกอง private credit fund ซึ่งวันนี้จะเป็นตัวที่เราพูดถึงนะครับต้องบอกว่าเราเป็นกองแรกที่กลต.ให้ผ่านนะครับผมจำได้ครั้งหนึ่งที่วิ่งเข้าไปหาทาง regulator แล้วก็บอกว่าเราอยากทำกองลักษณะนี้ regulator บอกว่าคุณจะมาปล่อยกู้เหรอคุณไปคุยกับแบงก์ชาติหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยมันเป็น opportunity ที่ missing เป็น missing puzzle จริงๆที่ลูกค้าที่ถือเงินบาทอยู่เนี่ยไม่ได้มี exposure ตัวนี้ private credit fund นี่จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยมีกันมานานแล้วนะครับแล้วก็โตมากๆด้วยหลายปีที่ผ่านมามันโตมากๆด้วยแล้วเสถียรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอเพราะว่าเราคิดว่ามันจะช่วยพอร์ตโฟลิโอให้เสถียรด้วยชื่อของมันเองอ่ะก็จะรู้ว่ามันจริงๆแล้วมัน return มันต่ำกว่า private equity แต่ความเสถียรก็เสถียรกว่าเช่นกันนะครับrisk มันต่ำกว่านะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ private Thai private real estate ซึ่งตอนนี้ IPO อยู่นะครับปิดวันศุกร์นี้เราเห็น opportunity บางอย่างในตลาดบ้านเราเนี่ยที่เราคิดว่ามัน dislocate คือมันไม่ควรจะเป็นแล้วเราคิดว่ามันมีโอกาสในการลงทุนนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังเรื่อง private real estate คุยกับ private banker ของท่านได้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งคือพวกกลุ่มของ structure note Kiko เป็นตัวหนึ่งแต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยที่มีอนุพันธ์แฝงเราคิดว่าน่าที่จะมาปรับใช้ในพอร์ตโฟลิโอได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็น6กลยุทธ์ลงทุนทางเลือกที่เรา KBank Private Banking กำลังนำเสนอนะครับจริงเพื่อไม่การเสียเวลาวันนี้เรามาโฟกัสตัวหนึ่งใน6ตัวนี้ก็คือ private credit ก็ขอเชิญทางสปีกเกอร์เลยครับขอบคุณครับขอขอบคุณดร.ตรีพลเป็นอย่างสูงนะคะและในลำดับถัดไปค่ะขอนำทุกท่านเข้าสู่หัวข้อ private credit searching for stability during market turbulence next on stage please welcome Mr. Eric Chuang Senior Investment Manager Private Equity Lombard Odier ค่ะI was saying that I'm very grateful that all of you are attending today, and I'm very happy to be here and spending this time to present private credit to you. So I think that many of you may not be familiar with private credit. So I would like to spend some time to explain what it is. It's a market that's been around for some time,
But the growth of this private credit market has actually accelerated since global financial crisis. So what happened 15 years ago is that the banks, who are the traditional lenders of this market segment, they actually scaled back all their lending activities for regulatory reasons after the global financial crisis. So the void that they have left behind have been quickly filled up by private credit asset class, private credit managers. And today, private credit managers have become some of the most sophisticated lenders in the market, basically. So, we are going to create a new credit fund, LOK Credit, for Capricorn, and this fund will be targeting this precisely this asset class. Investors have been using private credit for many, many years to in their portfolio construction to bring some stability and also bring some complementary exposure to their credit portfolio. So I'd like to move to page 10 to start. Page 10, thank you. So in page 10, I'd like to just stick to the basics, and I would like to explain to you what is private credit. And you have here 4 examples of credit investments for your clients, for Capricorn, for your clients. 1, 2, and 3. 3 products. The first 3 products are liquid credit, fixed income type of instruments that you are most familiar with. You could, as a client, you could buy into bonds issued by SCG in Thailand, or you can buy into one of the PIMCO funds, in number 2 or number 3, in order to get exposure to fixed income. The common denominator of these 1, 2, and 3 products, number 1, number 2, and number 3, is that they are all based on larger companies, blue chip companies like SCG, and they're also relying on publicly available information. If you wanted to invest in SCG bonds, you can just Google the information and do your analysis. Same for all the underlying investments from the PIMCO funds. The other point to note is that most of these instruments have daily liquidity. You can buy and sell on a daily basis. And that leads me to number 4 here. Number 4, this is private credit. Private credit is different. When you invest in private credit, you invest in some of these private credit managers shown on the screen here, on the quadrant number 4. Private credit is about smaller companies, not blue chip companies, companies that are smaller size, number 1. Private companies deals with private information, confidential information. Most of the time, you cannot Google the information. You have to actually negotiate with the borrower to obtain the information in order to do your due diligence. You need to sign a non-disclosure agreement, for example. And number 3, private credit does not have daily liquidity. You cannot trade, buy and sell every day. This is not the purpose of private credit. Private credit, you are supposed to hold it until maturity. So I wanted to really set the scene with this slide by showing you the difference between public or liquid credit, fixed income instruments that you're more familiar with, and private credit. It's very much different. Moving on to page 11, the next page. This is a side-by-side comparison between private credit and what I would call liquid credit. And liquid credit encapsulates syndicated debt, corporate bonds, again, instruments that you're most used to. The first difference the first takeaway from this slide is very simple, is that private debt and public liquid credit are complementary in a portfolio. I don't think one is better than the other. I think that the characteristics of each of these asset classes make them complementary in a credit portfolio of a client. So the first difference is that private credit is smaller in size. And this is criteria number 1 and number 2. Smaller by the number of lenders. Private credit, usually it's one-on-one negotiation in a typical private credit investment. One lender negotiating with one borrower. In liquid credit, it's different. You're talking about syndicate of lenders, banks, dozens or even more lenders, right?
Smaller in size in terms of deal size as well. Private credit tends to be smaller, whereas liquid credit, as I mentioned earlier, it's more about blue chip companies. The third category here, I mentioned to you already, market liquidity. One is liquid, the liquid credit, and one you have to load it into maturity. The third differences I would like to emphasize on is pricing and covenant. These are two examples to show you that the terms in private credit are usually better, tighter. Why? Because remember, it's one-on-one negotiations. These are customized loans. This is not market standard loans, so customized loans based on one-on-one negotiations that leads to, in general, better pricing for private credit, and it's through a tighter credit covenant, more covenant for private credit. And this is what we have been observing over the past 10, 15 years. Execution here, on the right-hand side, another criteria. Execution is even more important than anything else in private credit. Being able to be a reliable lender, being able to extend a loan efficiently and in a timely manner gives you a competitive edge. Why? Because compared to the liquid credit, there's no market standard. Everything is customized. You need to put in the effort, you need to spend the time to negotiate, you need to spend the time to specialize yourself in certain sectors, certain type of businesses in order to extend loans. And if you can do it successfully, if you can create a nice reputation in the private credit market, then chances that you can command better terms, premium interest rates, better covenant protection as well. Lastly, workout. What does it mean? Workout situation to me it is whenever a credit line does not perform according to plan. When things go wrong, when there's a risk of default, when there's a deterioration of the credit quality of your instrument. So what I would like to point out here is that private credit managers, they are remunerated, they are paid to manage credit risk. So they are much better prepared, much better equipped to manage workout situation. So when things go wrong, private credit managers know how to handle it, know how to protect their investment, basically. So key differences between private credit and liquid credit, which again, I think it makes them complementary in a client portfolio. I'd like to move to page 9, please, of the presentation. So very quickly, why private credit? These are the key highlights of why our clients usually like private credit. First of all, the return profile. I think it's pretty obvious that you are taking credit risk as opposed to equity risk. So the return profile is quite interesting. The risk-return profile is quite interesting from that perspective. It's credit risk, it's credit investment, but at the same time, it's a premium term, premium returns compared to liquid credit, right? So it makes it more interesting for private credit investor in terms of returns. Liquidity, number 2. Liquidity is another kind of a key highlight for private credit. And I think it's also kind of obvious to you as well. Credit is about contractualized income, contractualized cash flows, interest payment on a semi-annual basis, which creates a nice visibility in your cash flow profile. Customization, number 3. Customization is something that I mentioned already. One-on-one negotiations, flexibility to negotiate better terms, flexibility to create a win-win situation where the lender is happy because they get better terms, and the borrower is happy because they obtain the loan that they were looking for in order to execute their strategy. It could be a strategy of acquiring a competitor, expanding the production capacity. But again, this customization is very important as opposed to market standard because it helps to create more win-win situations. Lastly, risk volatility. And I think that this is probably something that is specific to Lombard Odier, this Lombard Odier product at least. We are using a co-investment model. Co-investment means that we are
teaming up with a lead investor, could be credit or private equity. In this case, it's private credit. And that lead investor would offer us an allocation to a credit investment. So using a co-investment model, we can actually diversify our exposure by working with many of the world's most prominent private credit managers. Instead of just working with one, we want to work with one and also all of its competitors. So this is the co-investment model that we've been using for all the Casicon products, and I think that it's nice risk mitigation as well, because being able to introduce some diversification at the private credit manager level, I think it's actually pretty good to have in your portfolio. The other point of risk and volatility management for private credit is that private credit investment for Lombard Odier, it's typically based on floating interest rate, not fixed interest rate, floating interest rate. So meaning that if the interest rate goes up, which is the case in the current environment, then chances that our returns also increase. So it's a nice risk mitigation here. I'd like to move to next slide, on slide 12, please. So slide 12, these are statistics about the private credit market. In a nutshell, the private credit market is vast. It's big. It's big. You have thousands and thousands of private credit managers. You have hundreds of funds, private credit funds raised every year. It's a market that is growing at about $150 to $160 billion every year, mostly in North America and Europe. So, in my opinion, it's a healthy market, growing steadily over years, getting some nice variety of managers, and you're starting to have a quite large populations of private credit managers for us to pick and choose. It's a vast market, but on page 14, you see that it's a market with a lot of depth as well. On page 14, 14. It's a market with a lot of depth. You have a variety of private credit strategies. Private credit is not only just one strategy. There are many different types of private credit. And this is kind of an illustration of a landscape of private credit the way we see it. And we ranked all the different strategies by risk-return profile, right, from left to right. The stuff on the left-hand side tends to be safer, lower returns, but lower risk as well. And you see, for example, senior secure direct lending. We really like this type of private credit, and I will explain to you later on what it is. And then all the way up to distress for control, right? If you move to the right-hand side, high return, high risk type of strategy, right? Distress for control here. This is the type of credit strategy that is quite aggressive. It's aggressive because they are targeting companies which are bankrupt or close to bankruptcy. And the strategy of distress for control is that because these companies the borrowers are in trouble, you can typically acquire the credit, the debt position for this borrower at the deep discount. And then once you have accumulated enough shares, enough exposure to this single borrower, you can actually force for bankruptcy, force for restructuring, and negotiate for better terms, maybe wipe out the equity holders, the shareholders, and then become the equity owner of that company. So you see, it's quite an aggressive type of private credit strategy because you're basically investing into companies that are in trouble, and then you take over the entire company and you run them as equity owner. Of course, this type of strategy is not core to our focus. Again, we like the stuff on the left-hand side, but I wanted to take this as an example to show you the variety of strategies in private credit. And again, the most aggressive forms of private credit, they tend to generate risk-return profile that are very close to private equity. And you see the dotted bubble here. This is a representation of private equity type of returns and risk return. So
I talked about private credit in general. I talked about the diverse market that we're facing. I talked about the size of the market. I talked about the difference between private credit, which is a stuff that we do, and the fixed income product that many of you are probably more familiar with. Now I would like to show you on page 6 why do we think that our platform is appropriate to invest in private credit. What does it take to execute and manage a private credit fund successfully? In our opinion, we think that having a platform like Lombard Odier, private asset platform like Lombard Odier, it helps. First of all, we have the scale. You see that we are very close to having $7 billion of asset under management. This gives us a critical mass to execute our strategy. Secondly, you see that the level of institutional client is quite high. So it's a nice validation of the quality of our product and the quality of our platform. In the middle, you see that private credit, private debt, is one of the 4 verticals in our platform. So a key focus area for us. So having all these kind of qualities together, the size, the longevity, we've been doing this since 2007 in private assets, the quality of our platform, the focus as one of the 4 verticals, it attracts a lot of high-quality managers. So some of the logos you see here are relationships that we have either invested in or relationships that we entertain with the hope of having some kind of transaction or opportunities that we can execute together in the future, right? Lastly, I would like to move to page 15 to finish off. And I find this slide particularly interesting for all of you today, especially for those who are really interested in private credit. These are our key convictions in the current market environment. Our key convictions. What do we believe in? I mentioned many times we like to be on the left-hand side of the landscape that I described, senior secured direct lending. Senior secured direct lending means loans that are high up in the capital structure, loans that are collateralized against assets. So a very safe type of credit investment relative to distress for control, for example. And we like senior secured direct lending because we want to focus on capital preservation. We want to focus on capital preservation when it comes to investing in private credit, and also senior secured direct lending relative to other type of credit strategies tend to generate a higher cash yield, so a yield payment every 6 months or so. Senior secured lending, in our opinion, is an all-weather strategy. So year in and year out, it tends to be more stable. High up in the capital structure, collateralized, cash yield payment starting from year 2, most of the time, performing credit, performing borrower, high-quality borrower, all these things we like, and we want to be overweight this type of strategy. Number 2 conviction, easy to explain. We like developed markets. We like strong jurisdiction. And we particularly like Europe, because Europe, we think that even though it's a very developed credit market, it's relatively less competitive compared to the US. It's a younger market. And also what we like about Europe is that each jurisdiction is different in Europe. You have difference of languages, different countries compared to the US. So it makes it harder to have a competitive edge in Europe. And we like that. We like that because then it gives us more room to pick and choose the best private credit managers for our portfolio. Lastly, and this is the most obvious conviction, focus on quality. This is not something that is easy to execute, by the way. You need the scale, you need the size in order to have an uncompromising focus on quality. If you do not have the scale, you need to make some compromise, you need to find the right deals, and it's not easy, but if we have a proper deal flow, if we are able to attract some of the best credit managers in the world, then we can apply a very strong discipline in quality. So focusing on quality is something that we have always done for the Casicon product. Thank you.
Many thanks to Mr. Eric and please remain on stage และในช่วงนี้นะคะเรากำลังกลับเข้าสู่หัวข้อ Why Now and What's Next ขอเรียนเชิญดร.ตรีพลภูมิวัฒนะ Senior Managing Director Private Banking Business Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยกลับขึ้นสู่เวทีอีกครั้งเพื่อร่วมพูดคุยกับคุณอีริกค่ะ Hello, Eric. Hello, my friend. ผมทำงานเอริกมาประมาณ 4-5 ปีฮะก็สนิทกันพอสมควรเพราะว่าprivate equity กองแรกที่ทำเนี่ยแล้วก็เป็นกองแรกในไทยเนี่ยก็ว่าเพราะว่าผมไปเจอเขาที่เจนีวาตอน6 ปีที่แล้วนะครับได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็เราคิดว่ากองที่เราควรจะออกในไทยเนี่ยเราควรจะ customize ให้ลูกค้าไทยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยในเมืองไทยยังไม่มี private equity fund ที่ให้ขายกับลูกค้าทั่วไปนะครับกองนี้ก็เช่นกันเราเริ่มจากคอนเซปต์ที่ว่าเราจะทำ private credit ให้ลูกค้าไทยได้สามารถ enjoy เหมือนกับลูกค้าในต่างประเทศที่เราเห็น return ของ private credit เนี่ยมีมาหลาย10 ปีแล้วนะครับจะทำยังไงให้มันสามารถออกได้จะทำยังไงให้มันเป็นส่วนที่มาสนับสนุน portfolio ของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวิร์กกันมาตลอดเรื่องนี้นะครับก็จริงวันนี้ผมจะเริ่มถามเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาตอบมาผมอาจจะมีการ translate เป็นภาษาไทยนะแปลเป็นภาษาไทยtitle ของ session นี้คือ why now เพราะฉะนั้น why now Eric Good question. Why now? why now why you know the market is bad stock is down equity is down Europe is very ugly you just mentioned that you like Europe Yeah. why now I think in the current market, it's good to go to credit. Credit is lower risk. Credit is safer compared to equity. So if you go to page 16, I can use this to answer your question. Why now? First of all, if you look at private credit, it's less sensitive to interest rate movement. Number one. You remember I mentioned that private credit is all about floating interest rate. So in the past, investors have been investing into private credit because private credit commands a premium returns compared to the traditional fixed income, right? But since this year, the same investors realize that private credit is actually pretty good because with the floating interest rate, it provides a nice protection against increasing interest rate. So what the same investors have found themselves this year is that their income has started to increase as well because the base rate, which is floating, has increased. And I think that's quite important. The other important point is that private credit usually has shorter maturity, 5, 6, 7 years compared to 20, 30 years in fixed income. So shorter maturity helps to make private credit less sensitive to interest rate movement as well. And I think that's very important. สิ่งที่เขาตอบหลักๆก็คือบอกว่ามันปลอดภัยกว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Equity แล้วเนี่ยแน่นอน Private Credit ตลาดนี้ก็ปลอดภัยกว่าโดยเฉพาะการที่ private credit เป็น float rate float rate ก็คือดอกเบี้ยขึ้นด้วยใช่ไหมเราจะเห็นใครที่ถือตราสารหนี้แล้วก็ต้องตีมูลค่าของตราสารหนี้ทุกวันเนี่ยโดยเฉพาะกองที่ถือตราสารหนี้ระยะกลางระยะยาวเนี่ยพอดอกเบี้ยขาขึ้นราคาของตราสารหนี้ก็ลดลงนะฮะแต่ไอ้พวกกองพวก private credit เนี่ยอย่างน้อยเรทมันขึ้นขยับขึ้นได้นะมันไม่เหมือนกับการไปซื้อหุ้นกู้ทั่วไปที่พอบอก 4% ก็ 4% ไป 4-5 ปีนะครับพวกนี้เป็น float rate ก็คือมันขยับขึ้นตามภาวะดอกเบี้ยแล้วก็ขยับลงตามภาวะดอกเบี้ยด้วยเช่นกัน it has the float rate that means floating it can go up That's right. and it can go down do you worry that it will go down at some point
if it goes down, we still generate about 200 to 300 points more than fixed income, than the traditional credit. Of the same credit. Same credit. It gives us a nice cushion. So if it goes down, we go back to pre-2022 kind of environment where private credit was targeted by investors because they can generate a premium. ก็เขาก็บอกว่าจริงๆเวลาเขาออก private credit เนี่ยมันประมาณ 2-3% จากเครดิตลักษณะเดียวกันสมมุติว่าที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาได้ประมาณ 2-3% เกินขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันขึ้นมันก็ float ขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับแต่ถ้ามันลงล่ะมันก็จะลงด้วยเหมือนกันเพราะมันเป็น float rate แต่อย่างน้อยก็มี 2-3% ที่เป็น cushion นะครับIf I may add something, defensive characteristics. I think this is also quite interesting to answer why now. Private credit, as I mentioned earlier, you need to hold it until maturity. Private credit is not designed to be sold and be bought on a daily basis like fixed income. It's very different. So if you hold it until maturity, you're less worried, less affected by market sentiment. Because as long as you pick your credit right, as long as you negotiate your credit terms properly, and as long as your underlying portfolio continues to deliver on EBITDA performance and service the interest payments of your credit line, then the valuations of your portfolio should be stable. Of course, nothing is guaranteed. I cannot say that it's 100% guaranteed, but I think that all these characteristics makes me more comfortable because it creates a more defensive portfolio, which is very important in the current environment where you're seeing more and more volatility and uncertainty. ก็ในพอร์ตนี้ก็จะเป็นขารับนะฮะ defensive มากกว่าขารุกที่จะหา return สูงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดถึงว่าการวิเคราะห์เครดิตเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ defensive characteristic เป็น point ที่2ของ why now but LO alternative team how long have you invested in private credit how long We've been investing since over the past 3-4 years. I mean, our investment pace has accelerated over the past 3-4 years, but we first started our investment maybe a decade ago. Yeah. In that one decade, have you experienced any default? Well, the short answer is yes. Yes. Have you restructured that default? How do you talk me through the characteristic of what have been done? So, the short answer is yes. Default is something that could happen in private credit. But remember what I said. Private credit managers, they are paid to manage credit risk. So they are not afraid of default. So you have different level of default. So you have a technical breach of the covenant, which is the first level of towards default. Technical breach usually require a reset of the covenant. And if you do a reset of the covenant, then the company should do well. But in exchange of that, you charge more to the borrower. But then you have another type of covenant breach that requires the borrower to inject more capital. And in our portfolio, the majority of the credit lines, they are extended to companies that are owned by private equity managers. Private equity managers have a fund behind, they have deep pockets, so if they need to inject more capital, I think it's not actually much safer than a company that is not owned by the private equity manager. And then the last kind of worst case scenario of, I would say, default scenario is a breach of the covenant that leads to an impairment of your position, impairment of the company. And in this case of extreme scenarios, which we've seen in the past 10 years, well, we ask the private equity manager to inject more money. We ask the company to sell some of the non-core assets. And we negotiate for better terms, higher interest rate, but maybe switch to a peak interest that is paid in the end to alleviate the interest rate payment on an annual basis, right? So you have different levers to negotiate a default in a way that you can recover
100% or more. So my last point is that over the past 10, 15 years, many of our private credit managers have experienced a default rate of 0.2 to 0.4% over 10 to 15 years. And the recovery rate on those defaults is actually 100% or more, which so tells you 2 that to 4%. 0.2, 0.2. 0.2%. Yeah. So, okay, 20 basis Yeah. point. And 100% plus of recovery, right? โอเค คือคำถามผมคือเกิด default บ้างไหมคำตอบของเขาก็ต้องบอกว่าแยกเป็น default หลาย ๆ แบบนะครับพวกเราคงเคยลงทุนในตราสารหนี้แล้วก็มีการขอปรับเกณฑ์บางอย่างในตราสารหนี้ถ้าผมจำได้มีหลายตัวเหมือนกันที่เคยมาขอปรับเกณฑ์บางอย่างอย่างเช่นขอDE เพิ่มขึ้นขอ debt to equity ratio เพิ่มขึ้นบางทีมันเขียนอยู่ในตราสารหนี้แล้วก็มาขอพูดถือตราสารทั้งหลายมีการโหวตมีอะไรทุกๆครั้งที่ทำเนี่ยสมัยก่อนผมอยู่กบข.แล้วดูเรื่องพวกนี้นะเราก็จะขอ negotiate ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนแรกมาถึงบอกว่าจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้พอมีหนี้เพิ่มขึ้นก็มาขอ break covenant นะครับก็เราหน้าที่ของเราก็คือกลับไป negotiate ว่าขอดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นให้มันคุ้มกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคำว่า default เนี่ยมันมีหลายเกรดมากนะคุณผิดเบรกบางตัวใน contract หรือคุณไม่จ่ายมันต่างกันนะครับบางทีบริษัทมีตังค์บริษัทมี asset ถ้าบริษัทมีตังค์มี asset หรือ parent company หรือบริษัทแม่มีเพียงพอเนี่ยวิธีการที่ง่ายๆโดยเฉพาะกลุ่มของสินทรัพย์ที่ใช้ private equity เข้าไปถือเราก็ให้ private equity อัดเงินลงมาเป็นถือหุ้นเพิ่มทุนน่ะว่าง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า private credit จริงๆแล้วด้วย structure ของมันเองมันเซฟกว่า private equity อยู่แล้วเพราะมันมี sponsor อีกส่วนหนึ่งที่เป็น private equity เข้ามา sponsor นะครับก็ในการที่เกิดเหตุการณ์นี้คำถามคือแล้วเราทำยังไงเราก็ negotiate rate ที่เพิ่มสูงขึ้นให้มัน match กับความเสี่ยงต้องบอกว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ดีล1 ต่อ 1นะครับดีล1 ต่อ 1ก็คือเราดีลกับคนที่ขอกู้สิ่งที่เป็น power สำหรับตลาดนี้คือเรามี negotiation power การไปซื้อตราสารหนี้วันนี้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหน SCG ออกใครออกPTT ออกลองไปขอ negotiate กับบริษัทเหล่านี้ดูว่าจะได้ rate หรือว่าได้ covenant หรือได้ structure ขนาดไหนแต่ไอสิ่งที่เราทำตอนนี้มัน based on contractual มันมีเมื่อกี้ในสไลด์เขาหนึ่งกันมี contractual คือสัญญาคำว่าสัญญาเนี่ยจริงๆแล้วผมให้ความสำคัญกับคำนี้มากแล้วก็ต้องบอกว่าตราสารหนี้ทุกอย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องสัญญาทั้งนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วกองนี้โฟกัสอยู่แค่2ที่ในโลกหนึ่งคือใน US ซึ่งสัญญา contract เนี่ยมันสามารถ exercise ได้อย่างรวดเร็ว2คือในยุโรปโซฟาผมไม่อยากให้ทำไม่ให้ทำในเอเชียเพราะเหตุผลที่ว่าผมเชื่อว่า contract บ้านเราเองหรือว่าในเอเชียไม่เวิร์กถ้าจะทำขายฝากหรือว่าทำ asset back อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า contractual ที่เป็นลักษณะเนี่ยทำได้แค่2ที่คือใน US กับในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาที่ว่าสุดท้ายมันคือการ negotiate contract กลับไปกลับมาเพื่อไม่ให้มันเกิด default ขึ้นเพื่อให้มันไม่เกิดผิดนัดชำระหนี้ขึ้นแล้วไอ้ 0.2 ถึง 0.4% ที่มันเกิดปัญหาขึ้นสุดท้ายแล้วที่เขาทำมาเนี่ยได้เงินคืนเกิน 100%นะครับที่ได้เงินคืนเกิน 100% ก็คือกลับไป negotiate จะเอาเงินของแม่อัดลงมาเป็นบริษัทแม่อัดลงมาเป็นหุ้นเพิ่มทุนเข้าไปหรือว่าอะไรก็ตามขาย asset ออกไปบางส่วนนั่นคือหน้าที่ของ credit private credit manager ที่เข้าไปบริหารจัดการกองลักษณะนี้นะครับ You want to talk about the third point why now Yeah, of course. Before I reach to that, I'd like to also add something else, if you don't mind to answer your question. Usually, private credit managers, I mentioned, they're better equipped to manage credit risk.
So compared to a traditional bank, private credit managers have access to the management of the company. They may have a board seat. They may receive KPIs from the company on a monthly basis as opposed to weekly or quarterly basis for traditional bank. And they have also better rights to negotiate a restructuring. So these are all the tools that are very important for everyone to understand because private credit managers are using those tools to increase the recovery rate in case of default, right? ก็สุดท้ายกลับมาที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ากลับมา negotiate ซึ่งผมว่าบรรยากาศอย่างนี้ทุกคนรู้ดีนะครับว่าถ้าเกิดจะ negotiate เนี่ยคนที่เป็น lender คนที่ปล่อยกู้เนี่ยจริงๆมี power มากโดยเฉพาะบรรยากาศของการลงทุนที่มันใกล้มี recession หรือบริษัทที่ต้องการเงินในบรรยากาศนี้วันนี้เขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็น lenders market คือวันนี้คุณมีอำนาจในการปล่อยกู้คุณก็ต้องบีบอำนาจนั้นโดยการใช้ให้มันทำ contractual ให้มันเซฟที่สุดเท่าที่จะเซฟได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะในยุโรปกับใน US มีเพียงพอที่จะจัดการกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ yes the third point Sure. So at the end of the day, it's hard to say when is the good time, when is the right time, or when is the bad time. Timing the market is not easy to do, but what we believe in is diversification. So that's the third point. Diversify your credit exposure. Diversify your credit exposure by investing in private credit. Private credit is a different type of credit. Private credit is more driven by fundamentals rather than market sentiment. Private credit usually commands a premium interest rate compared to liquid credit because you have to hold it until maturity. So I think it's a nice source of diversification for your portfolio. That's one thing. The other thing which I would like to finish off on this slide is that we do not try to time the market. So it's always best to spread your investment over a long period of time as opposed to invest everything in 1 year. We try to have an investment period of 2 to 3 years for each of our products, and we advise clients to invest in several products over a long period of time in order to mitigate any macro risk, any market cycles. Just follow-up questions. In diversification, in this fund, what are you talking about? How many companies will be in the funds? Or industry? Sure. Yeah. So we have a slide 18, 18, please. Slide 18 on portfolio construction. Just a second. Let me Sure. follow through this question Absolutely. first. เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องกลับไปสไลด์เมื่อกี้ก่อนครับ16เมื่อกี้ที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงว่าเขาอยากให้กระจายความเสี่ยงนะครับวันนี้เราถือตราสารหนี้แล้วที่เป็นไทยที่เป็นเทศนะครับที่เป็น public market แต่ว่าตัวนี้ผมprivate credit เป็น complementary เหมือนกับเราพยายามจะ build ฐานของหุ้นกู้ไอ้นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งของหุ้นกู้ที่ผมว่าเป็น missing puzzle ใน product ในประเทศไทยนะครับเรามีกลุ่มนั้นค่อนข้างเยอะทีนี้ต้องบอกว่า private credit หนึ่งคือก็เหมือนกับหุ้นกู้ทั่วไปที่มี lock up นะครับระยะเวลาต่างๆเหล่านี้มันช่วยเราได้2คือมันไม่มี mark to market นะครับ3ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีพรีเมียม 2-300 basis point ก็ประมาณ 2-3% จากหุ้นกู้ทั่วไปที่เป็นลักษณะเดียวกันเหตุผลหลักๆก็เพราะมันสามารถ negotiate ได้เราสามารถตอบโจทย์ borrower ได้เราสามารถ demand covenant หรือ structure ที่พิเศษได้นะครับก็ผมถามต่อว่าแล้วในกองนี้มันมีการกระจายความเสี่ยงเยอะขนาดไหนนะครับ Want to answer the slide 18 ครับ Slide 18, yes. Thank you. So in terms of portfolio construction, the short answer is that you will have a diversification across 20-25 lines, of which you have 15 lines of co-investment, and the rest it could be secondaries of single line or secondaries of portfolio. So it should be a diversification of around 20-25 lines in the end. Let me pause there. เขาบอกว่าในกองเนี่ยจะมีประมาณ25 position
ใน 25 position ประมาณ 15 position เป็นการปล่อยตรงที่ co-investment ก็คือไปร่วมกับบริษัท private credit เจ้าอื่น เราเข้าไปแจมกับเขานะครับ15ประมาณ15บริษัทที่เหลืออีกประมาณ10มันจะเป็นการซื้อprivate credit funds นั่นก็หมายความผมมักจะยกตัวอย่างเวลาเราไปซื้อ private credit funds หรือไปซื้อมาเป็นกองทุนเนี่ยมันจะเหมือนกับเราซื้อพวงองุ่นมาทั้งพวงครับข้างในก็จะมีการกระจายความเสี่ยงหลายๆบริษัทอยู่ในนั้นนะครับ all in all including 15 plus 10 secondaries of funds what do you expect as the total actual numbers of Credit of lines, right? credit lines Well, 20 to 25. I think but that's a nice that's diversification. including some funds Well, it could be funds, it could be single line, right? Secondaries. yeah or but in the funds will it have many credit underlyings right yes or no. Sometimes it could be just one line. Sometimes it would be several lines. So, but I think the nice diversification target is 20 to 25 lines because for secondary deals, it's hard to predict. It really depends on the deal flow. okay Some of them have many lines, some of them are just one line. And when I say line, it's credit investment. ก็บางทีเขาไปซื้อมือสองมาเนี่ยมันก็ได้มาเป็นพวงบางทีก็ในพวงนั้นก็มีแค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เขาก็วิเคราะห์ว่าสิ่งที่มีมันเหมาะสมกับพอร์ตนี้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารจัดการเขาก็จะเป็นลักษณะนั้น you want to talk about the returns expected return target returns here Sure, of course. I think one important thing to keep in mind for Casicon product, especially for K-Credit, is that there's only one capital calls. In typical private credit funds, you have multiple capital calls over 5, 4, 3 years, capital calls on a quarterly basis, so it becomes an administrative burden. yeah let me pause there ปกติเวลาลงทุนใน private asset หรือ private equity private debt ในต่างประเทศวิ่งเข้าไปซื้อในต่างประเทศเนี่ยครับบางทีเราเรียกว่า commitment เราไปสัญญาเขาว่าเดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์นะคุณเรียกเงินมาผมกะลง50 ล้านเหรียญเขาจะเรียกเงินเมื่อไหร่ก็ได้เขาไปหาดีลมาแล้วเขาก็จะมาลงเขาค่อยๆลงทุนแล้วก็จะเรียกเงินนั่นคือ capital commitment และ capital call คือการเรียกเงินนะ capital call คือการเรียกเงินในหลายๆครั้งที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีการ call กันเยอะใช้เวลา call เนี่ยบางทีกองในต่างประเทศใช้เวลา call 5 ปีกว่าจะใช้เงินหมดหลายกองที่เราทำวันนี้ก็ใช้เวลา call 3 ปี 4 ปีนะครับเวลา call เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะปัญหาของการทำลักษณะนี้ก็คือถ้าลูกค้าบอกว่างั้นผมไม่มีตังค์ลงแล้ววันนี้เรียกไปก็ call ไม่ได้มันเกิดเขาเรียกว่า commitment default เกิดขึ้นปัญหาพอเกิด commitment default ทำไงคนอื่นที่อยู่ในกองมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยทาง regulator อนุญาตให้ทำ one time capital call เท่านั้นคือเรียกเงินมาทั้งหมดปัญหาของการเรียกเงินมาทั้งหมดดอกเบี้ยมันต่ำใช่ไหมเราก็หาวิธีแก้ปัญหาดอกเบี้ยต่ำด้วยการเอาไปลงproduct อื่นๆเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง How do you deal with one time capital call Well, thanks to our friends at K-Assets. K-Assets has been very, very helpful. We've been working with them for many, many years to manage the one-time capital call. So the challenge with the one-time capital call is that you end up with a lot of cash at the beginning of the life of the fund, which drags down, dilutes your performance. Because we do not want to invest everything on day one. We want to spread our investment over many years to create this nice diversification I talked about. So that's why the net returns you see here, 8 to 10% net IRR target, is post cash drag, the cash drag effect from having too much cash, a lot of cash to manage on day one. And in order to achieve that, we need to mix it with some equity. Hybrid fund. So this is 70% in credit and the rest in equity. The reason why we do this is because we want to maintain a nice 8 to 10% return target after the cash drag.
and also a 4 to 5% kind of income payment, which will be a mix between yield and dividend distributions from our equity portfolio. ครับก็วิธีการแก้ปัญหาของ one time capital call ที่แทนที่เอาไปอยู่ในเงินสดเราจะเอาไปลงใน private asset private equity และ private debt ที่สามารถเรียกเงินได้เร็วๆก็คือสามารถมี liquidity ได้เป็นรายไตรมาสนะครับเพื่อที่จะทำให้มันมีผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอในช่วงที่เรารอของที่เราจะไปลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในช่วงต้นเราจะไปลงทุนในที่เรียกว่าglobal private credit GPA กอง GPA เนี่ยซึ่งเป็น open end หมายถึงว่าเราสามารถเรียกเงินได้แล้วก็ขายได้เป็นรายไตรมาสทาง Lombard Odier ก็จะบริหารจัดการหลังจากลงเขาเจอดีลอะไรดีๆเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับเพื่อให้มันได้ return ตัวลักษณะที่ return ตรงนี้อยู่ที่12ไม่ใช่9 ถึง 12% ที่เป็น net IRR ก็คือหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับนี่คือภาพรวมของสิ่งที่พยายามจะทำแล้วพยายามจะโซฟปัญหาของการที่เราต้องทำการเรียกเงินครั้งเดียวครับ I want to talk the next question is more or less you talk about the returns what about the risk in this kind of portfolio what are the most concern to you what are the most important risks that you're having will worry you the most I think the risk is mostly two things. First of all, because this is a fund with a shorter life of 5 plus 2 years, the risk that I see is that we do not deploy on time, right? Because we need to deploy everything. And we need to make sure that we time our deployment pace so that it's spread across 2 or 3 years, right? To create that nice diversification. So being able to execute this type of funds is not something that everyone can do. We're very proud that we managed to manage 3 of these funds already. The third one we just closed, right? So we have a lot of good experience and we have a very good relationship with K Assets, which gives us a lot of confidence on minimizing execution risk. The second risk is maybe currency risk. Currency risk because if we invest mostly in Europe, it will be in euros. So we want to make sure with K Assets that we create a fund that is euro denominated in euro, not US dollar fund. So the fund will be mostly overweight Europe in euro kind of positions, and that's why we're raising a euro denominated fund, right? For LOK credit, in order to mitigate this risk. อันแรกคือความเสี่ยงที่เขาคิดว่าเยอะที่สุดใน portfolio ก็คือ execution คือการที่เราจะทำกองนี้ให้มันเกิดต้องบอกว่ากองนี้เป็นกองที่สั้นมากๆนะครับถ้าจำกันได้ใครที่ลงKGPE 19A นะครับกอง private equity กองแรกของเราเป็นกอง 5+2 แล้วผมสามารถบอกได้ว่าเป็นกอง 5+2 กองแรกที่ลูกค้าไทยได้ experience นะครับจริงๆทำกอง 5+2 นี่ยากมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณต้องมีดีลเตรียมไว้ก่อนนะเพราะว่าการที่ออกมาแล้วยังไม่มีดีลแล้วคุณต้องไปหาควานดีลให้เจอเนี่ยบางทีมันควานลำบากแล้วก็กว่าจะนิโกเชตกว่าจะจบดีลเนี่ยมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยกอง 5+2 เนี่ยกองที่2เราหนึ่งในเหตุผลที่เราไม่ทำกอง 5+2 เมื่อประมาณตั้งแต่กองที่2กองที่4ที่เราทำเนี่ยก็เพราะเหตุนี้มันทำได้ยากมากแล้วมัน risk ที่สูงที่สุดสำหรับมันคือ risk ของเขาแหละที่เขาจะ deploy เงินไม่งั้นเงินก็มากองอยู่เป็นเงินสดดอกเบี้ยมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยexecution risk เขาคิดว่าสูงแต่ว่าเขาเองเขาก็เตรียมดีลไว้สักพักแล้วแหละนะครับมีการคุยกันว่าให้เตรียมดีลไว้ก่อนเพราะว่ากองนี้จะ launch ช่วงปลายปีเราก็รู้อยู่นะครับเรื่องที่2คือ currencies กองนี้จะเป็นeuro denominated อย่าลืมว่า hedging cost กับจากดอลลาร์กับบาทตอนนี้มันแพงมากนะครับใครที่ hedge กับบาทมาก็จะรู้ว่าวันนี้เกิน 2% แล้วนะครับhedge ยูโรกับบาทอย่างน้อยมันไม่เพนเท่ากับดอลลาร์กับบาทณปัจจุบันนะครับเพราะ
ราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น risk ที่ concern เหมือนกันนะครับแต่กองนี้มันยาวอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่คิดว่าวิธีการมันมีเวลาช่วงนั้นบาทอาจจะอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้ก็ได้หรือแย่กว่านี้ก็ได้นะครับมันยากที่จะบอกว่าบาทจะอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นกองนี้เราจะไม่เทคความเสี่ยงค่าเงินบาทนะครับ the risk the performance I want you to have last closing lines why invest this fund I think it's very unique for Thailand. It's very unique. One of capital call, shorter life, co-investment model giving you access to private credit through different managers, different top tier kind of high quality private credit managers around the world and across Europe. I think this is something that is not easy to find for Thailand. And also with the help of K Assets, creating a Thai baht vehicle for Thai clients with hedging as well, hedging from K Assets. So these kind of elements makes this product quite unique, I believe, and really worth considering for clients in Thailand. Oh, we forgot to mention that we expect the yield to be around 4 to 5%, and that yield will come out. Exactly. I have to be very careful. This is not a 100% yield. It's a combination of yield and dividend payment from the equity exposure of the portfolio. That's very important. So the yield, we target the yield to mostly come from credit positions. But if the yield is not enough for 1 year or another year, then we would use our credit position, our equity position to compensate that and maintain a stable income of 4 to 5%. ครับปกติใครลง private equity อยู่ก็จะรู้ดีครับว่ารอปีที่ 3 กว่าจะได้เห็น return กลับมาแล้วก็มี cash กลับมาตัวนี้เรากะว่าจะมี cash ใน second years onward Year 2, that's right. ก็ปีที่ 2 เป็นต้นไปแล้วกะว่าพยายามที่จะให้มันมี cash yield คือ cash yield หรือ dividend กลับมาประมาณ 4-5% ต่อปีนะครับก็พยายามจะ push กลับไปให้อยู่ในเรทนั้นเพราะฉะนั้นด้วยตัวมันเองเนี่ยมันเป็นless riskier asset less risky asset สำหรับกอง private ที่เราเห็นทั่วไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง category ที่เราออกมาตรงนี้จริงๆผมอยากจะมีแค่2 point สำหรับกองนี้นะที่ผมคิดว่าเป็นคีย์หลักเลย1คือ floating rate วันนี้ใน product ในประเทศไทยหา floating rate ลำบากมากผมไม่คิดว่าผมเคยเห็นนะนานมาแล้วเคยมี floating rate ออกมาบ้างแต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้ floating rate หายากนะครับในยุคที่ดอกเบี้ยขาขึ้นผมว่า float rate สำคัญที่จะ protect port นะครับข้อที่2คือผมขอ3ข้อแล้วกันเมื่อกี้บอกให้2ข้อขอ3ข้อข้อที่2คือผมว่าวันนี้market ที่จะเกิด recession มันปรับ power ของ borrower เวลา rate มันต่ำๆเนี่ยจริงๆแล้วก็ทุกคนมีเงินเยอะๆเนี่ยคนที่ให้ borrower นี่มี power ในการ negotiate ก็จะมีหลายครั้งที่มาขอ negotiate ลดลงขอนั่นปลดนู่นปลดนี่วันนี้ power มันอยู่กับ lender นะครับ power มันคือคนที่ปล่อยกู้เพราะฉะนั้นเนี่ย power มันมี power shift นะครับข้อที่3ผมคิดว่ากองนี้เป็นกองที่จะช่วย portfolio ลูกค้าเข้ามา support พอร์ตของลูกค้าได้ดีนะครับในภาพรวมของการ diversify มีหลายคนถามว่า size ควรจะมาเท่าไหร่นะครับทาง KBank Private Banking เนี่ยเราคิดว่า alternative asset เนี่ย total ประมาณ20แต่ต้องบอกว่าเราก็อยากเห็นการกระจายความเสี่ยงของ alternative asset ทั้งหมดในพอร์ตของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเราคิดว่าไม่เกิน5ยกเว้นตัวที่เป็นลักษณะ global private equity ที่เราเพิ่งออกไปก่อนหน้านั้นคือมันเป็นตัวที่ well diversify ในหมวกก็ในกองเนี่ยจะ diversify 70-80 ตัวนะครับแล้วก็มีการ diversify vintage คือเราจะใช้เวลาหลายๆปีในการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวลักษณะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เราคิดว่า well diversify และสามารถมี size เกิน 5% ได้แต่ตัวลักษณะของ private credit ด้วย risk ที่มันต่ำกว่าจ
จริงๆก็สามารถเกิน 5% ได้นะครับถ้าเกิดใครที่มองแต่ว่าผมอยากให้มีการกระจายความเสี่ยงเราเน้นนะครับทุกอย่างวันนี้มันมี uncertainty สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็มีวิวสำหรับกลุ่มของ private credit และ private asset ทั้งหมดแต่เราก็ยังคิดว่าการกระจายความเสี่ยงยังมีส่วนที่สำคัญปีหน้าเราจะมีprivate asset ออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น private asset เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องใจเย็นแล้วค่อยๆเก็บนะครับก็สัก 5% ในพอร์ตหรือใครที่คิดว่าอยากจะทำ private asset ให้ stay conservative อาจจะโหลดมากกว่านั้นก็ได้นะครับวันนี้ก็ผมคิดว่าข้อมูลครบถ้วนนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสุดท้ายนี้ในนามของ KBank Private Banking ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วมรับชมงานในวันนี้นะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ